Susurraba las espigas, más que los tiburones a la sangre, más que una simple hormiga al trigo seco, más que amo a la palabra democracia. Te decía todo eso con los labios cerrados, mientras daba de cola los pasquines, urdíamos tupperwares clandestinos, soñábamos con líderes valientes. Y un futuro forjado por nosotros, soñaba con esta misma cárcel habitada por cardos y algún conejo esquivo. El tirano se muere, democracia. Aún resuena tu voz en las espigas. Los barrotes se han vuelto pan de azúcar. Las pancartas aún cuelgan del recuerdo inerte de la memoria y ya no habita nadie entre sus muros. Pero no sé si alguna vez te amé. Si esa revolución nos hizo libres. Si alguna vez pensé que tanta lucha nos iba a deparar este futuro. Y ya no sé si en alguna pesadilla hubiese imaginado la derrota brutal y enloquecida de esta malsana y tóxica palabra, democracia. Y ya no sé si alguna vez te amé. Tu lunar de la espalda, la sonrisa de Jimena, el abrazo de mi padre. Puestos a elegir el hijo, cañas en el mercado de San Fernando, a cena en el Ritz. Tus versos a Neruda, Lope a Góngora. Ver por enésima vez una de Billy Wilder a la última de Ridley Scott. 10 días de verano al invierno de Madrid. Pero todos mis elijo cambiaría. Cambiaría mis pequeñas batallas cotidianas por una mayor. Por ver a Lorca escribir en su patio de Granada. Por no ver a Machado pisar Collur. Por ver a Hernández acercarse a una cuna con un saco lleno de panes, queso y jamón del bueno. Por no ver a Alberti a bordo del Mendoza. Cedería mi celijo por ver bailar juntas a las 13 rosas, por no contar los muertos, por ver a los maestros en sus escuelas, por ver desterrado al que vino de África en un remoto rincón de Groenlandia, por ver vacíos los Pirineos y no escuchar la pirenaica. Mis elijo daría por haber ganado esa guerra, por sentir la vida, la libertad. ¡Mediocres! Estudios de mercado en ciclos concéntricos de desconfianza y la intolerable situación de una podrida y manipulada banca. Invertir en verdad es hallar beneficios y se retuercen de placer las infinitas posibilidades de nuestro poder. Saber que también y confirmar que a la vez que utopía y placebo se lo han inventado ellos para asustar las semillas de los sueños que califican desde el primer momento en tercera persona del plural. Se autoproclaman dormidos en sus nidos de petróleo y de alquitrán, pero es tan divertido salir a explorar y dormir bajo las estrellas.